14th NAP IR Battalion Kiphire para Thursday te ekta medical camp OK Bosti te rakhishe, kute 100 manu nishina ahikena free medical checkup aro dawai laga faida uthaishe. Unit para OK Village Baptist Church ke sound system donate kuri dishe. Etu homoi commandant para manu khan ke Bible ke koa nishina nijor laga neighbors khan ke nijor nishina morom kuribi koi kena manu khan ke shanti para thakibi koishe. Tai para bosti manu khan ke unit subsidiary canteen laga faida uthabi koishe. Drug abuse laga chinta uthai kena commandant para bosti laga elders khan ke area te drugs aro mudu control kuribole rasta banabi koishe. Head GB para tai laga khushi janai kena koishe battalion tu tai khan laga parent nishina ase. Deputy commandant aro SMO para bi etu homoi te kotha kurishe. Amakhan 14 IR khan pra likha time te hodai amakhan occasion, occasion likhi thake. To bishi manu amakhan occasion to kota ase koi kene first te to occasion kuntu ase, Kiphire kuntu eneka confuse hoi thakise. To hodai amakhan occasion, occasion to likhe hoile bi bishi manu pra occasion to kota ase najane kene bi thake. 14 IR koile occasion ase, occasion koise koile 14 IR bi ase. Aman eki family ase. Kot kot te hoile bi 14 IR khan tok sok paise koile occasion pra modot kuribo lage. Aro occasion amakhan mem bosti khan ki ki eneka bimar hoi, tok sok hoi, amakhan 14 IR khan, IRB khan laga kam bi ase modot kuribole. Amakhan Bible te bi ekta verse ase, nijor ke morom kura nishina, nijor laga ghor osor te thaka ke bi morom kuribi koi kene. Aji family welfare khan pra etu shuru kurai di kene etu 14 NAP IR sob nam de occasion khan ke kiba nohile kiba to koa nishina etu shuru shuru ase, bosti hoile bi, church hoile bi, kiba to contribution dile bhal hobo naki koi kene kotha kura to. Etu apni khan logo lagu hoi kene bi hobo pare, nohobo bi pare. Etu sound system church khan bi, church bi notun notun ase, sound system khan bi lagibo pare koi kene. Etu bi dibi de koi kene sob manu etu contribution ase etu. Each and every members of 14 IR, Alpha Company pra loi kene pura company, F Company tak, ADM, peon, chowkidar kun kun ase, sub khan, aru yate manager staff, sob pra etu olop olop hoile bi etu for occasion khan ke modot kuribo koi kene contribution kuri kene etu olop kini kene ase. Etu tai khan laga morom dikhai kene. Aru etu logo logo yate kokai bhai khan, bhoni khan, ama khan bimar bi hobo pare koi kene etu logo logo dawai bi dibo. Bishi treatment bishi bi dibo napare hoile bi eneka treatment kora time te konoba toh bimar dangor thaka bi etu najani kene thaka tu dhori loi. Aru sade treatment jai kene bhal para loi. Aru olop solop hoile bi etu jai kene dawai ani bole bi bishi dikdar. Etu kotha kuri kene amakhan doctor sahab, amakhan senior medical officer ase. Tai pra koa nishina individually tai etu kotha kuri kene dawai khan bi tai arrange kuri kene eneka aji medical camp bi korai dibo koi kene medical team bi ahise. Etu aji eneka Isor pra amakhan program bhal din ana toh bishi bhal. Apuni khan bhabi thakibo, etu medical camp organized by family welfare koa ase. Family welfare etu tu kunba manu mon te bhabi thakibo, family welfare tu ki ase ho? Enika bi bhabi thakibo. Etu para moi family welfare la nam para uthi ase, etu para moi family welfare tu ki ase, etu olop explain kuri dibo. Ami khan tu Nagaland te department nana kisim ase. Ami khan tate Nagaland Police khan tu Nagaland Police Family Welfare Organization koi kene moikhan ekta thake. Etu organization tu kile mane moikhan believe kore ami khan la police department tu employee, sipai ekta mahalode ahi department te kam kuribole join kurishe koile, tala family member, maiki bacha hoa khan tu sob ami khan la employees nishina, ami khan la family nishina, enika kurne ami khan tu treat kore. So, itu la hisab te ami khan NPFWA koine, Nagaland Police Family Welfare Association koi kene itu form kurishe. Aro itu tu chairman to ami khan laga sobse dangor DGP la maiki, itu he chairperson kure de. Aro maiki khan, ta la maiki lady wives khan bishi actively participate kure, family members khan itu khan kuri kene. Ami khan laga commandant sahab pra koi thakishe, Okhe village to NAP, 14 NAP IR ase, 14 NAP IR to Okhe ase, enika koi kene. Ami khan to ekta he ase na, itu pra ami Family Welfare Association 14 NAP IR la nam pra yate maiki ama khan, ami la didi khan, buni khan, bacha khan, maiki khan interest ase koile to, ite ami khan camp te family maiki bacha khan lote join kuribi apuni khan bi. Ketia ahine training lobo hudi kene training kura time te ekilo ahi kene participate kuribi de, itu kobole mon jai ase. Moikhan bosti bi to bishi significant ase. What I feel is, manu to moikhan hoi 200, 300 to gather kuribo para nai. But this medical camp organized by our commandant, aro moikhan laga senior medical officer Doctor Tenzin pra, itu pra kura to, itu bishi significant ase de. Kile mane, ami khan ahi kene yate check up kuribo, aro dawai lobo, ghor jabo. Itu laga meaning to ki ase? Itu la meaning, aji medical camp kura tu ki meaning ase koa to, ekjon ekjon ke morom kura na. Ai, apuni la health biya ase ho, ahi kene check up kuribi. Bhal hoile bi ahi kene check up kuribi. Doctor bi ahishe, aro expert staff khan, nurse khan, pharmacist khan sob ahi kena ase. Dawai bi free pa dibole ase. Itu na, that means we have concern for each other na, as brothers and sisters na. Itu ekjon ekjon ke morom bachi thaka para, itu medical camp to ahi kene ami khan Okhe laga bosti te kuri ase de.